Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haijalishi ukubwa mawingi wa changamoto ambazo unazipitia mpaka sasa, usikate tamaa. Mungu bado na mpango mwema juu ya maisha yako. Mungu akujaze amani, tumaini, hekima na nguvu ya kuendelea zaidi kwa imani. Kuanzia sasa ukawe mwanzo mpya wa kupiga hatua kuendelea mbele zaidi, na zikawe ni hatua zenye furaha na baraka katika maisha yako na familia yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia Sabato njema yenye baraka tele.